Dari Ujang Marando. Lanjut. Kita nan putra tujuh kan ada berdua cuma nan seorang lain sedang lolo dan tiap petang jambu lo kita nan kita lain sedang marando belum dah kau pesan ayah dia putra tujuh kawan. Papanjang leriko dari Pak Ucok, tolong lo nanya Ica aja leriko, kok pasang dari Pak Ucok sewetako, tolong Ica. Bang Ucok, papanjang tujuan, ulang apa gurau, menembak abasno. Ica, kalau yang di Sabarlah, Papa Ica tuh yang batanya itu nan banamo Ujang Marando, Icanyo yung mana kalau nanti setelah Papa Ica itu kali Ica, itu nan baramo Ujang Marando. Beliau sedang mencari bini mana gitu. Pasal dari ayah Ujang Marando satu wanita. Aku bagi kilo. Iya, nggak kau biasa kok. Panggil ragau mulai datang, Ujang Marando ini lagi tibon. Tolong deka ayah kini tanyakan, lain apa Ujang Marando kapasangan banding turun. Tolong deka ayah kini tanyakan.
ino mo bona putra bujang marando Ica bawa kapas sama tapi barang bulan nak kali orang ko DP dulu cara. Lain nak bujang marando pabituo kapasaman tapi bara ulang pulau anak kadang-kadangan Ica iko DP-nya dua duku sakantong DP-nya dari bujang marando. Anak dinilai berdua, terima kasih banyak duku-duku langko. Jika bujang marando sabana iyo, eno langsung ada pagi beko, itu ayo. Jika saya bujang marando sabana iyo. Saja hati keropa amiso yang tak pulang bujang marando papasaman jogul bui makan pagiyo tak bujang marando kini denai tanyokan lai pantai udah Cikui agak ayo. Yuk kaki kau. Kadang sampai pesanin dah aku, deh bawa pintu ke belakang ya. Kau pasal dari putra tujuan ke Ica, lalu usia putra tujuan duduk di siku Ica, nan pantun Ica gulai cipu, gulai cipu. Banyak orang cipu di pasar mata Ica. Ya. Mangko cipui pantun nambo Dek cipui pasar manian lagu dulu Tolong putar situ jadi bicara Nenek berkata diri Ade bujang marando Nyampak bujang marando Pana aku sayo ay mag-isa kayo Pasal dari bujang marando Ica bujang marando ambil dia tua gue Ica kalau bujang marando itu nya kok yo bona sadang mencari ini bona mai Ica. Ica, kau pasan bujang marando. Kalau bujang marando kau jangan dia aku Ica. Orangnya kalau yo ndak dia tuh. Orangnya palalon tuh Ica. Inyo yo sawana-wana sadang mencari bini benar kini kau Ica ya. Tidak ada denai mago Denai bakar